Mukuru wa Kinyoro kia ng'ombe nene mi wodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache nero nyara gusirwa kurwase Nyagitari ase amati yabo konyi ya iboire aschinsemo Nyagitari ya KTRH korende enibe kabobora diskoria lero nigo banyara bagokonywa nomo ske Jairo Kengo Nyambane bunenchira yo moyo kwene kyabona na barabu gochabari komenya amagima abo buna butambe Oyo no mogoko bwa matemo kurase Kinyoro kia ng'ombe nene ime wodi ya Kiogoro ebunge Nyaribari chache county ya Kisii. Enchera mwato konyire mwato rusirio bosoku ekiagero mwana oyo ntogendreta konya kumurwanirira asobogima bwaje mwato rusirio bosoku nande bono goikera boni ganchendo changerieta boni go mwana yara atwara no kengu Nyambane Maiga yogo kwama ase Nyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral kero mwana oba chitkunya kaboga kuibora nigobone ya mate yo yesokire na gwakira oyo kurikero kyobochumbe ase bunge yo moske Jairo Kengo Nyambane mbuyamono asoko basira kwene kingangwa kanale bili ya Nyagitari na ko ene kyo mwana inguru ali Nyagitari na watenyaruka yalinge mulito tukaenda Kiogoro Nyagitari nje atokonya tukarora tukatomugo chenero kira tuika chenero aramba tushugulikirete lakini yigete chibasa chigatobora kera chiatobora bana bagasali kurwe bitanda bakorara 10 bande batano bana bagatinda bwaki bono twasemerete bagochogotokonya batutumire chibasa baika bali bichisimu achibunga chionse bantu bali bakori batobora chibonse bona kana na chakwawe namba yo Kengo una na kaigalimo igali spondio chonkonya bona twachigotema kulia basana bairi lakini ntonyore tichibu mweli bona birenge byangichira nalige namba yo mwesimiwo Kengo amaene nabona nyenyora alafu na omwana omulikire message yo mwerese no muchando tobwate asobwango nabanyara ko baka correspond otomo omokolio yegasi nabacha baka story amaene nanyara ko baka kora kikagotosira korengana ne amate yo nigo bago kirige tamukire giga kyo Moscow Kengo Nyambane asogosira chiamate ochokonyora wense nabayo asoko basira kwene kinga mwana oyongoro arasi Nyagitari mwana oyo onyora mageni no mukorone uwo murone umaremo kwete lakini ngina naale na irani nambiya mono aso mushimiwa Kengo ebyankora ira se family ani naja konyara lakini onkora ondusi gobo soku ko Nyagitari baka ondete bakenka yane bachikora mnamenyete umucho mutaka imichi mitaka kumbe nere echaire lakini mate soko bakokonya sae munaro beti miremenya sabnere ondora ira mabera umucho ndetero umwana oyenka nigo amateyo ya mwiranire moske Jairo Kengo Nyambane mbuyamono asoko basiroko na kumagania nyakobaga gosira bande boigo babwate na maganio ao shukuru bwana Kengo kwa kunisaidia kasi sijui ningekuwa wapi namshukuru sana Asibono barireira yo chukomosira segangaya yo koneke ngorare bungeyo obochori bonene bore bosio Kingo mwene ngambu yamono Okengo nara iguro rakorera amakumi amange na no mugaka naro kwete Kiogoro gali nanya toka bako tomoletera gaka ne biri yalenge nene sana na gochinamba ine mata na konyo mwana gete amana ora konyira abange ngomene ngambu yamono 27 nere toroche ndoroche onde gwetaniere na kimogo teba baminto tueteire korwa utu bwato butakobonge kende ngiyo twabwate nonye lakini gakingote no musimiwo Kengo mbuyamono naende mbuyamono etali nekerengo mbuyamono kiagera wantinyiria mariga 27 hondete yora okune mbuyamono agendere kora 2027 nere toroche gochimotwa otokonyira saa tambe sana mbuyamono kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Chempethuel Machin